Nyob zoo nawb ib tsoom phooj ywg, hnub no Hmoob Txuj Ci TV tuag lawm, tu siab tiag tiag li nawb. Tej kws kho lossis tej xib hwb txawj xib hwb ntse kuj tau siv zog kawg nkaus, tab sis cawm tsis laib nws txoj sia. Hnub no nws ua siab ncaim peb mus lawm, yog ib txoj kev tu siab kawg nkaus rau ib tsoom Hmoob uas txhawb nqa txog Hmoob Txuj Ci thiab hlub txog Hmoob Txuj Ci TV thiab. Ntawm no yog ib txoj kev tu siab rau peb cov uas niaj hnub soj ntsuam saum YouTube lossis niaj hnub mloog xov xwm, niaj hnub ua YouTube tej thiab. Thov sawv daws pab hlub thiab pab nco txog Hmoob Txuj Ci TV, hais tias nws kuj muaj ib ntus tau lom zem ntus nyob rau saum YouTube no, kuj tau muaj ib ntus tau pab tau txhawb nqa sawv daws thiab tau muab tej xov xwm tseeb xov xwm zoo coj los tham rau cov niam cov txiv sawv daws tau mloog lossis muab tej xov xwm teb chaws txhais ua lus Hmoob, xov xwm lwm haiv neeg txhais lus Hmoob rau peb sawv daws tau paub tau pom thiab kuj yog ib qho uas pab me me rau peb lub neej Hmoob thiab. Txog hnub no nws tau ncaim peb mus lawm, tu siab kawg nkaus li. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, vam thiab cia siab hais tias sawv daws yuav tseem hlub thiab yuav tseem txhawb nqa, yuav tseem nco txog Hmoob Txuj Ci TV lub koob lub npe lossis nco txog Hmoob Txuj Ci TV lub suab lub npe. Mus lawm yav pem suab thiab muaj lus ua tsaug ntau. Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg, Hmoob Txuj Ci TV tau tuag lawm tab sis Nkauj Lauj tsis tau tuag na, nej sawv daws txhob nkag siab yuam kev. Hmoob Txuj Ci TV yog ib tshooj YouTube, ho Nkauj Lauj yog tus tswv ntawm tshooj YouTube. Kuj muaj los tso dag nej me ntsis thiab, tab sis kuj yog hais tiag thiab, kuv tshooj YouTube uas Hmoob Txuj Ci TV ces hnub no nws tau tuag lawm tiag tiag li na, kuj yog ib txoj kev tu siab thiab txoj kev chim kawg nkaus rau ntawm kuv tus kheej thiab. Tej zaum nws kuj yog ib txoj kev chim rau nej ib txhia phooj ywg uas nej nyiam nyiam mloog kuv cov xov xwm ua ntu zus yav dhau los thiab. Ces yav dhau los ces kuv twb tau tham ua ntu zus rau nej hais tias nws raug teeb meem, nws raug neeg phem muab tua plaub kab ntawm uas bản quyền lossis yog copyright ntawd lawm. Ces kuj tau kom ntau tus xib hwb kho tab sis tej tug ces siab phem tseem nyiag mus thiab tseem muab tsim, tseem muab uas phá hoại lossis muab tsim kev kub ntxhov muab ua phem ntxiv rau thiab ces txog hnub no nws cawm nyuab nyuab li lawm. Tus tub sab uas nws nyiag mus thawj thawj zaug ntawd ces nws tau muab cov link uas, cov link uas raug foob ntawd muab tshem muab xóa tag tib ntxiag lawm. Muaj neeg foob ces YouTube lawv muab zaj video tshem lawm tab sis lawv tseg ib txoj link rau yus nyob rau hauv, ces yus yuav rov qab foob ces yus yuav ua raws cov link ntawd mus. Tab sis tus tub sab ntawd nws nyiag lossis nws txeeb mus ces nws muab tej ntawd tshem tas lawm ces zaum no yus tsis muaj pov thawj lawm ces kuj rov qab kom ib tug xib hwb Nyab Laj pab dua thiab tab sis vim tsis muaj tej ntawd thiab ces nws ua nyuab nyuab thiab ces txog hnub no kuv tshooj YouTube tau tuag lawm. Yog ib txoj kev uas chim siab kawg nkaus thiab. Nyob rau kuv tshooj tshiab no los nej kuj tsis tshua paub txog kuv, tsis tshua caum txog kuv pes tsawg lawm thiab ces kuv kuj qaug qaug zog ua li thiab. Es nej cov phooj ywg leej twg ho hnov txog kuv zaj lus hnub no thov nej pab share lossis pab tshaj tawm thiab es kom kwv tij phooj ywg, kuv cov qub phooj ywg, cov niam cov txiv yav dhau los uas ib txwm txhawb nqa, ib txwm paub txog kuv ntawd ho rov qab tuaj caum kuv dua es kuv thiaj li muaj dag muaj zog tham xov xwm rau nej sawv daws mloog ntxiv mus lawm yav tom ntej thiab. Ces kom uas kuv ho nco txog kuv tshooj YouTube ntawd lossis ib tsoom phooj ywg sawv daws ho nco txog ces kuv tshooj no kuv kuj tis npe hu ua Hmoob Txuj Ci TV 2 no na. Tshooj uas Hmoob Txuj Ci TV ntawd ces nws tuag lawm ces zaum no kuv ua tshooj tshiab muaj lub npe tias Hmoob Txuj Ci TV 2 no, es kom sawv daws ho tshawb fawb pom dua thiab ho mus nrhiav saum YouTube los ho pom yooj yim dua thiab. Ntawm kuv tshooj YouTube ntawd ces tag kis no sawv ntxov thaum 4 moos ntawd ces YouTube twb xa ntawv tuaj tias tuag lawm, ces kuv mus tshawb yeej tsis pom li lawm thiab. Ces tus xib hwb uas tseem tab tom kho ntawd nws kuj hais tias kuj yuav tsum muaj ib, tseem muaj ib qho kev cia siab me me thiab, txawm tuag lawm los, txawm tuag lawm los nws yeej tseem nrog tau YouTube tham, nws yeej tseem xa ntawv mus rau YouTube thiab yeej tseem foob mus rau YouTube thiab. Yog yus tsis txhaum, tej zaum muaj peev xwm kuj yuav rov qab cawm tau thiab, tab sis nws yog ib txoj kev nyuab nyuab thiab nws yuav ntev ntev no. Nej sawv daws twb tau pom Tsheej Muas tus yav dhau los nws kuj tau tuag kiag lawm, tuag kiag saum YouTube lawm, tab sis tom qab ntawd lawv kuj mus cawm tau thiab, kuj muaj ib tug xib hwb mus cawm tau thiab. Tab sis ntawd yog ib txoj kev nyuab nyuab, yuav tsum ntsib tus xib hwb txawj thiab keej tiag tiag li, thiab yuav tsum yog yus cov video clip uas yus ua hauv yuav tsum yog 100 feem pua yog yus li tag tag thiab mas thiaj yooj yim. Ho yog yus ho siv me ntsis luag tej duab luag tej suab lossis siv me ntsis uas tsis yog yus li nyob rau hauv ces nws nyuab nyuab thiab. Tus xib hwb uas kho ho tsis tshua keej pes tsawg thiab ces nws kuj nyuab kawg nkaus thiab. Tus xib hwb uas kho kuv tshooj ntawd ces kuj ntxim hais tias nws kuj keej thiab, tab sis zoo nws kuj tsis yog cov keej keej kawg nkaus, nws kuj yog cov uas thab mab das thiab xwb no nws kuj ua tau, tab sis nws kuj tsis tau yog cov uas keej keej tshaj plaws thiab ces kuj yog ib txoj kev txhawj thiab ces muaj txoj hmoov lwm hnub rov qab kho tau los yog ib txoj kev zoo siab. Peb sawv daws mam li sib caum sib pab sib txhawb dua. Ho kho tsis tau lawm los nej sawv daws ho xob tso kuv tseg, ho tuaj caum kuv nyob rau tshooj tshiab no thiab. Tseem yuav tham xov xwm ntau ntau yam txog kab mob sib kis seb zoo li cas lawm, txog tej xov xwm peb Hmoob lub neej lossis xov xwm Suav teb, xov xwm Amelikas, xov xwm Nyab Laj tej, xov xwm txhua tsav txhua yam ntawd thiab. Yuav tham rau peb sawv daws tau mloog lossis cov niam cov txiv tau mloog thiab. Zaj video clip hnub no kuj tso cai rau nej ib tsoom phooj ywg sawv daws, leej twg kuj xav download mus tso rau nej tshooj los kuj tau, kuv kuj tso cai na. Leej twg ho pab share mus rau saum Facebook, saum Fev, saum Zalo qhov twg los kuj tau tag tib ntxiag thiab. Ib tsoom phooj ywg cov uas yav dhau los tau download kuv tej video tej coj mus tso lossis coj mus hais xov xwm lossis coj mus tham li cas tej kuv yeej tsis cem lossis tsis hais ib lo lus rau nej, kuv yeej rub siab dav tag nrho na. Tab sis muaj tej tus ces yus download ib qho me me coj los tso yus li tham xov xwm xwb lawm, lawv yeej tsis tshua txaus siab pes tsawg. Tab sis ntawm kuv ces tsuas yog nej tsis txhob mus coj mus ua phem coj mus hais phem li cas xwb ces nej txawm download kuv cov coj mus tso rau nej tshooj los kuv yeej tsis tua na. Tab sis muaj tej tug ces nej txawm muab me ntsis xwb los luag tsis zoo siab ces luag yuav tua nej tshooj YouTube yooj yim tshaj plaws, yeej tsis muaj ib tug xib hwb twg los dawm tau nej tshooj YouTube li na. Yog muaj neeg phem tuaj tua xwb nej tsis tau txhaum nej tsis tau muab luag li ces tej zaum tseem muaj cov xib hwb uas keej keej yuav los pab tau rau nej. Tab sis yog nej mus muab luag li coj los tso rau nej tshooj lawm luag mam tua mas nyob rau qab ntuj no txawm yog hauv paus YouTube nkaus los yeej pab tsis tau nej no. Mas tsuas yog nej thov tau nws thim rov qab, tus uas tswv uas tua nej ntawd thim rov qab xwb mas thiaj yog qhov tau, ho nws tsis kam thim rov qab ces nej tshooj YouTube yeej yuav raug teeb meem tsis muaj ib tug neeg twg yuav los pab tau kiag hlo li. Nej cov phooj ywg sawv daws los kuj ua ib txoj kev kawm rau nej thiab. Ho ntawm nej muab kuv cov yav dhau los ces kuj muaj ntau tus phooj ywg muab lawm kuv yeej pom na, zaum no cov YouTube uas tau qhib nyiaj no yeej pom yeej paub yooj yim na, leej twg muab yus li los YouTube los yeej qhia yus tib ntxiag. Nyob li tus no muab 20%, tus no muab 30%, tus no muab 100% los kuv yeej paub tag nrho na, tab sis kuv yeej tsis ua li cas rau nej, vim nej kuj coj mus ua zoo coj mus hais zoo xwb, kuv yeej tsis tshem nej zaj qhov lossis kuj tsis thov kom YouTube lawv tshem na. Kuv yeej xav tias peb ua neej nyob ces tej zaum nej tso kuv li tej zaum kuv ho tso nej li los tsuas yog peb hais qhov zoo ua qhov zoo xwb. Tsis txhob muab luag coj mus xyav koob xyav npe, muab luag hais phem li ub li no xwb ces kuj yog ib qho uas peb sawv daws sib pab txhawb nqa thiab. Thiab leej twg ho coj mus tso no ces kuj ho pab tshaj tawm kuv tshooj YouTube no. Nyob li nej pom kuv yav dhau los, kuv yuav muab leej twg ib qho suab ib qho duab lossis ib qho dab tsi es kuv ho tsis tau kev tso cai ntawm nws, nyob li kuv tsis paub nws xov tooj, kuv tsis paub nws Facebook, kuv mus sau comment sab hauv nws ho tsis teb ces kuv muab nws li me me, tab sis kuv yeej tshaj tawm hais tias tus tswv tshooj YouTube no yog leej twg. Kuv yeej sau kiag nws lub npe YouTube nyob rau ntawm lub plhu xov tooj lossis lub plhu uas YouTube ko, nej saib nej yeej pom. Nej cov uas caum kuv ua ntu zus yav dhau los nej pom tau hais tias kuv yeej tsis muab luag tej li dawb dawb ib lwm, kuj tsis muab luag tej li coj los hais phem ua phem rau luag tus tswv. Kuv yuav muab luag tej li, kuv yuav pab luag thiab. Vim yog nej cov nej ib txwm saib kuv cov xov xwm ua ntu zus, nej pom kuv muab txog qhov twg kuv yeej sau nws tus tswv lub npe nyob rau ntawm plhu xov tooj ntawd. Vim koj muab luag li los tso koj tshooj ces koj twb tau nyiaj lawm, ces koj yuav tsum ua ib qho pab tus tswv ntawd thiab. Koj yuav tsum tshaj tawm kom nws tshooj YouTube rau ib tsoom phooj ywg tau pom thiab, es lawv ho paub, lawv ho mus tshawb fawb txog nws tshooj, ho mus txhawb nqa nws, ho mus saib nws li thiab, ces tau rau ob leeg, txhais tias tau rau ob leeg no. Koj tso luag li ces koj tau nyiaj lawm, ces koj ho tshaj tawm ces luag ho tau lub koob lub npe, luag ho tau cov neeg txhawb nqa, cov neeg tuaj saib, cov neeg tuaj txhawb đăng ký lossis cov neeg tuaj subscribe ntawd thiab, ces tau rau ob leeg. Tsis paub seb cov phooj ywg lossis cov tswv uas yav dhau los kuv tau tso nej ib txhia video, tso nej ib txhia movie uas me me ntawd, nej ho xav li cas? Kuv tso kuv kuj tsis yog muab tso tag nrho 100% rau kuv tshooj, kuv muab los txiav ua xov xwm nyob li ua pov thawj kom peb cov niam cov txiv lossis kwv tij phooj ywg tej paub hais tias ub qhov no yog qhov tseeb tiag no xwb. Tsis paub seb nej cov tswv uas YouTube uas yav dhau los kuv tau siv nej me ntsis video lossis me ntsis nkauj me ntsis suab tej ntawd lossis me ntsis kwv txhiaj tej ntawd, nej puas pom lossis nej puas txaus siab lossis nej tsis txaus siab. Yog nej tsis txaus siab ces sau ntaub sau ntawv tuaj kuv yeej tshem txhua txhua lub sij hawm na. Nyob li kuv tau siv leej twg ib qho dab tsi lawm nej sau ntawv tuaj tias tsis txaus siab rau koj siv koj tshem, ces kuv yeej tshem tam sim ntawd. Yeej txaus siab tias yus muab luag li no mas yeej yog txhaum lawm, yeej yog txhaum lawm ces luag txaus siab ces yus tau tso, luag tsis txaus siab ces koj yuav tsum tshem xwb. Txawm hais tias koj twb pab luag lawm thiab, koj twb pab luag tshooj YouTube lawm thiab los luag tsis txaus siab koj yuav tsum tau tshem. Nyob rau yav dhau los kuv tau siv ib co duab ib co nkauj lossis ib co movie uas lwm tus li ntawd, muaj tej tus tswv ces kuj tsis hnov hu tuaj tsis hnov sau ntawv tuaj. Tab sis muaj tej tus tswv kuj sau ntawv kuj hu xov tooj tuaj rau kuv ua tsaug kawg nkaus rau qhov uas kuv siv lawv li los kuv tseem pab lawv thiab na. Muaj ib tug phooj ywg hu ua Tub Pov Channel no nyob rau uas tsis nco qab zoo nyob rau sab Sa La los nyob qhov twg sub no, Tub Pov Channel no. Thaum nws mus thaij txog niam tais tua vauv ntawd uas peb pheej muab tham tham tias niam tais tua vauv no, vim qhov xov xwm no, qhov xwm txheej no kuj tsis tau paub tseeb seb puas yog niam tais tua vauv, tab sis muab tham raws li uas tej lus xaiv lus ncua los tham raws tej xov xwm uas Hmoob tham ua ntu zus. Nws mus thaij txog tus niam tais thiab thaij txog ntawm tus ntxhais ntawd, ces kuv kuj muab txiav ib qho coj los tso, kuv kuj pab tshaj tawm nws tshooj YouTube thiab. Ces kuj ua rau nws tshooj YouTube los sawv daws kuj paub txog thiab kuj muaj ib txhia mus saib mus pab txhawb nqa thiab. Tus phooj ywg Tub Pov Channel kuj tau noog kuv tej phooj ywg tej kom tau kuv tus xov tooj ces kuj hu tuaj rau kuv kuj ua tsaug rau kuv thiab. Ho ntawm kuv los kuj ua tsaug rau nws vim nws muaj lub siab dav ho tso tau rau kuv tso tej ntawd thiab. Ces peb kuj muaj ntau tus phooj ywg. Dhau ntawm tus phooj ywg Tub Pov Channel los kuj muaj ntau tus phooj ywg uas lawv sau ntaub sau ntawv tuaj ua tsaug kuv qhov kuv tso lawv cov video thiab kuv tseem pab txhawb nqa lawv tshooj YouTube thiab pab rub lawv tes thiab no ces kuj yog ib qho uas zoo kawg nkaus. Ces nej cov phooj ywg yuav ib txoj kev kawm rau nej, nej leej twg yuav tso luag tej li, yuav cần thiết heev uas yuav tseem ceeb heev yuav tso luag tej li ua pov thawj no ces nej yuav tsum ua li kuv yav dhau los thiab. Qhov thib ib, koj ua li qhov kom tus tswv ntawd tuaj pom luag thiaj txaus siab thiab zoo siab rau koj. Yog tias ub koj tso kuv li me me tab sis koj twb pab txhawb nqa kuv lawm thiab, koj twb pab tshaj tawm kuv tshooj YouTube lawm thiab. Qhov thib ob, koj tso li qhov nws kom yog kev yog cai rau txoj cai YouTube thiab. Koj tso qhov tas koj yuav tsum mus copy lawv txoj link uas zaj video ntawd coj los lo rau ntawm koj zaj video sab hauv ntawm qhov chaw uas mô tả ntawd, peb hais lus Nyab Laj tias mô tả ntawd, hais lus Askiv ces kuv tsis paub seb hais li cas tab sis peb coj los lo, mus copy coj los paste rau ntawm qhov uas ntawm peb zaj video sab hauv ntawd, ces nws tag rau koj muab lawv lub npe YouTube tshaj rau saum uas lub plhu xov tooj thiab uas lub plhu zaj video clip ntawd thiab. Ces nws thiaj yog ib qho uas yog kev yog cai rau YouTube txoj cai. YouTube lawv txawm tuaj soj ntsuam txog los luag tias, o, koj twb mus muab luag txoj link coj los paste lossis coj los lo rau ntawm no thiab, nws kuj yog ib qho uas siv yog cai. YouTube lawv kuj muaj ib txoj cai tias sử dụng hợp lý. Sử dụng hợp lý yog koj siv luag tej li yog kev yog cai. Lawv kuj tsis yog txwv tuag nthi tsis pub koj siv luag tej li, lawv kuj muaj ib txoj cai hais tias sử dụng hợp lý yog koj siv luag tej li yog kev yog cai thiab. Ces tej no yog siv nyob li koj tau luag kev tso cai lawm lossis koj muab luag txoj link coj los lo rau hauv lossis koj ua tej qho uas tsis phem txog tus tswv uas koj tso ntawd ces nws kuj yog tias siv yog kev yog cai thiab. Tab sis nej twb ua tas puas tsav puas yam li no lawm, nej twb tshaj luag tshooj YouTube lub npe rau ntawd, nej twb muab luag txoj link coj los copy rau ntawd thiab, tab sis yog tus tswv no tsis txaus siab luag yuav tua nej tshooj YouTube kuj tua laib thiab na, kuj tsis yog tias tua tsis laib. Mas qhov no nws yog ib qho uas lam siv uas phom sij heev xwb, peb tias mạo hiểm heev xwb. Yog luag tua koj tshooj YouTube los yeej tua tau thiab. Tab sis kuv xav hais tias tej zaum peb ua neej nyob kuj tsis muaj ib tug tib neeg twg uas siab nqaim tag npaum ntawd thiab. Tej zaum muaj los muaj tsawg tsawg xwb. Vim luag siv koj me ntsis movie lawm los luag twb tshaj tawm koj tshooj YouTube lawm kuj yog ib qho pab rau koj lawm thiab. Muaj tej tug tseem thov kom cov YouTube me tseem thov kom cov YouTube loj pab tso lawv li video, pab tso movie es pab tshaj tawm, tab sis luag twb tsis kam tso thiab. Es qhov uas peb cov YouTube me no tau luag cov YouTube loj pab txhawb nqa, pab tso ib qho, pab tshaj tawm mas yog ib qho uas vinh dự, ib qho zoo heev rau ntawm peb. Thaum kuv nyuam qhuav ua YouTube kuv yeej mus thov tus ub tus no cov YouTube loj kom lawv pab kuv thiab lawv pab tso kuv tej video tej movie pab tshaj tawm kuv tshooj los yeej muaj ib txhia yeej tsis kam no. Muaj ib txhia luag tsis paub yus zoo thiab luag tsis yog yus phooj ywg zoo luag yeej tsis kam no. Kuj muaj tej tug phooj ywg thiaj pab thiab thiaj tso thiab xwb. Ces cov YouTube loj uas thaum ntawd kuv kuj tau hu xov tooj ob peb tug tau mus nrhiav ob peb tug tab sis kuj tsawg tsawg tus pab thiab xwb. Mas qhov uas nej cov YouTube me lossis nej cov YouTube loj lawm tab sis ho me dua lwm tus lossis YouTube loj tab sis kuj muaj cov YouTube uas luaj li nej li thiab los me dua los tsis loj dua tej ho tso nej me ntsis, txiav nej me ntsis xov xwm, txiav nej me ntsis duab me ntsis video, video clip kwv txhiaj tej coj ho mus tso rau luag, luag kuj tham rau qhov zoo xwb los nej kuj zam lub txim thiab. Peb sawv daws sib txhawb nqa, kuj tsis txhob ua lub siab nqaim nqaim thiab, yus ua lub siab dav rau luag tej ces luag tej thiaj ua siab dav rau yus thiab. Tej zaum nej muaj ces peb tso, tej zaum peb muaj ces nej tso, ces peb cov ua xov xwm no ces yog peb tham dawb tham do, peb tsis muaj pov thawj, peb tsis muaj duab, tsis muaj tej qho video clip me me coj los ua pov thawj ces cov mloog, cov tuaj mloog, cov tuaj saib, lawv yuav tsis tshua ntseeg peb pes tsawg, lossis lawv txawm ntseeg los lawv yeej saib peb cov xov xwm tsis tshua zoo pes tsawg vim koj tham dawb tham do, tsis muaj duab, tsis muaj suab, tsis muaj pov thawj. Nej pom lawv tej xov xwm TV nyob rau saum huab saum cua uas xov xwm teb chaws luag tham txog qhov twg yeej tawm qhov ntawd, nyob li luag tham txog rooj plaub tua neeg yeej pom kiag ntawm lawv rooj plaub ntawd, Luag tham txog qhov chaw twg toj pob nyob qhov twg yeej pom kiag toj pob nyob rau ntawd, vim rau qhov thiaj yog ib co xov xwm zoo zoo uas ib tsoom pej xeem sawv daws nyiam saib. Ho peb cov xov xwm Hmoob no ces peb yuav tsis muaj txhua li tej qhov peb tham los tsis muaj, ho peb muab los peb muab tsuas muab tej qho duab xwb tsis muaj tej qho video clip zoo zoo vim peb tsis muaj txoj cai los tso rau qhov peb tso ntau ces nws thib ib yog txhaum rau tus tswv uas zaj video ntawd, thib ob yog txhaum rau txoj cai YouTube thiab. Yog koj tso ntau mus es tus tswv lossis cov tswv uas video koj tso ntawd lawv txawm tsis hais li cas txog koj, lawv txawm tsis foob txog koj los YouTube lawv yeej yuav kaw nyiaj koj tshooj YouTube thiab vim koj siv los tej li ntau dhau lawm. Yog nej tsis paub siv ces YouTube yeej kaw nyiaj, tab sis yog nej paub siv ces yog cov tswv ntawd tsis tua nej xwb ces YouTube lawv yeej tsis kaw nyiaj nej ib lwm li. Nej pom tau kuv tshooj yav dhau los Hmoob Txuj Ci TV ntawd kuv yeej siv los tej li ntau heev, tab sis YouTube yeej tsis kaw nyiaj ib lwm hlo li, vim kuv paub siv yog kev yog cai. Mas nej cov YouTube me me tej zaum nej nyuam qhuav siv ib zaj ob zaj xwb YouTube twb muab kaw nyiaj kiag lawm vim yog nej tsis paub siv. Kuv twb phij qhia nej hais tias tsis tau mus siv luag tej duab luag tej suab luag tej movie, tab sis vim ua cas kuv ho phij siv, vim kuv paub siv, siv yog kev yog cai. Ntawm no yog tham rau cov YouTube uas tau qhib nyiaj lawm xwb. Cov YouTube uas tsis tau qhib nyiaj nyob rau xyoo 2021 no nej siv tsis laib kiag ib qho na. Nej siv me me xwb mas lwm hnub nej qhib tsis tau nyiaj kiag hlo li os. Cov YouTube uas tsis tau qhib nyiaj mas xyoo no coj nruj tshaj plaws li, ces nej tsis txhob siv ib qho me dab tsi kiag hlo li thiab. Ces nyob rau kuv tshooj no kuv tseem yuav los tham xov xwm ntau ntau yam li tshooj qub thiab. Es nej sawv daws cov niam cov txiv ib tsoom kwv tij phooj ywg leej twg nyiam tsum thiab ho nrhiav tau paub txog kuv no los thov nej sawv daws pab tuaj txhawb nqa rau thiab. Es muaj lus ua tsaug ntau, hnub no ces tuaj tham pem me ntsis rau nej thiab tham txog me ntsis kev tu siab kev chim siab ntawm kuv tshooj YouTube uas Hmoob Txuj Ci TV ntawd nws tau tuag lawm ces yog txoj kev uas chim heev rau kuv tus kheej thiab. Ob peb hnub no los ua tshooj tshiab no los nej tsis tshua txhawb nqa pes tsawg thiab ces nkees nkees thiab qaug qaug zog thiab chim chim thiab ces thiaj tsis tshua ua pes tsawg lawm thiab. Es vam thiab cia siab tias nej sawv daws rov qab txhawb nqa kuv li qub no ces tej zaum kuv yuav muab xov xwm ntau ntau los tham rau nej sawv daws tau mloog thiab. Muaj lus ua tsaug ntau thiab peb mam sib ntsib nyob rau cov xov xwm tom qab dua. Sawv daws noj qab nyob zoo.